Mamam, sikuwe. Enkosi mama kaMaasi, mandibulise ndiwubulise isitishi soMhlobo Wenene, ndibabulise abaphulaphuli bakaleli kaYehova ihlabathi nenzaliseko. Seletshilo umthandazi okokuba sikhona ukuze kule nyanga yokufundisa nokuqondisa ngesifo somhlaza sizokunika ithemba, sizokunika inkxaso kuwo wonke umuntu ochaphazelekayo sesi sifo. Kodwa ilizwi lethu, setshilo umama kaMaasi okokuba sihamba nomgomo, umgomo othi uYehova igqirha lethu ngencwadi ye-Exodus. Kodwa apho sibeka umnwe khona namhlanje sikuMateyu 8 ivesi ye-17, sithathe nje phayana umgca othi yena ngokwakhe wabuthabatha ubulwele bethu, wazithwala izifo zethu. Ngamazwi la athethwayo aprofethwe nguIsaya kwiminyaka engama-700 phambi kokuba uKristu Yesu azalwe, kwiminyaka engama-40 beprofetha ngayo. Kodwa ngoku apha kuMateyu sibona uYesu engena endlwini yomkhwekazi kaPetros, ncwadi lena engqinwayo zigospile ezintathu, okuthi oku kwenzekile okokuba uKristu Yesu angene. Kodwa uLuka yena ugqirha uthi xa ethetha ngale nto yenzeka apha, athi umkhwekazi kaPetros wayephethwe icesine kakhulu, kodwa uYesu ufika ambambe ngesandla amphakamise. Ithi iBhayibhile ngezigospile kwa oko yamyeka icesina. Into ethetha ukuba xa silapha eyona nto siza ngayo kokokuba ukhona uYesu aprofethe ngayo uIsaya kwakuIsaya 9, athe akuyukuhlala kuthe ncithi kwele ngcutheko, ngokuba uYesu Kristu Yesu oza kufika yena abe ngumthetheleli, azithathele zonke izinto kuthi okanye azithathele kuye. Kodwa apha into esizokumisa yona nguYesu oligqirha, ngoba simbona apha efika emphakamisa kwicesina bekuyo. NguYehova igqirha lethu ukuze sonke namhlanje siphiliswe. Into esokuyimisa kokokuba ukhona uYesu oprofethiweyo nguIsaya kwaku-53:4, wathi wazithabatha.